Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Адамаш дӀасалело кеман Нохчийчоьнан стигалахь дина тӀелатар таллар, Кадыровн посташна бухахь нохчийн хьаькамаша дитина йозанаш, Нохчийчохь майнарш, террорхойх дӀатохар. Цунах а, кхидоцчух а дуьйцур ду шуна хӀора кӀирнахь арайолучу Маршо радион 96-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Дела реза хуьлда шуна кху керлачу шарахь тхоьца дисарна. Дуккха а хаза кхаьънаш кхочийла вай кху шарахь. Дуккха а нахана уьш дӀахазийта, хӀинццехь хӀоттае кхунна лайк. Язъе комментарий, нагахь санна шайна кхераме дацахь. Ткъа хӀинца керланаш. Дахачу мукъа деношкахь президенто Путин Владимира бехк ца билар дийхира Азербайджанан Ӏедалхошна хьалха нах дӀасалело азербайджанхойн авианекъе кема дохорна. И чудеара Казахстанехь байначу беттан 25-чохь. Кеман чохь хиллачу 67 стагах дийна висира 29. Гечдар дехар хьакхаделира, цитата, «Оьрсийчоьнан хӀаваэхь хиллачу бохамах». Иштта элира Путина Соьлжа-ГӀалин тӀехула доьдучу кеман хӀаваъ лардечу гӀирсашца тохарш дарх. Бакура Соьлжа-ГӀала доьду кема хӀаллакдар тӀечӀагӀдира Азербайджанан президенто Алиев Ильхьама. Тхуна хаьа, тхан кема урхаллехь дохийна хилар радиоэлектронан къовсамца, дӀахьедира политико. И тешна ву кема ларамца дохийна хиларх, амма новкъа деана цунна Оьрсийчоьнан официалан наха, цитата, «и хаттар дӀадижо гӀортар». Карладоккху, гӀура беттан 25-чохь Ӏуьйранна Нохчийчоьнна рогӀера юха а дронашца тӀелатар дира. Къилбаседа Кавказехь дронашца тӀелатар дарна «Ковёр» олу план яра юкъаяьккхина. Цуьнца а догӀуш, кема маса охьахао деза, я лаьттачу кхерамах къахка деза хӀаваъ яра. Хетарехь, оцу бахьанца Embraer 190 кеманна ницкъ ца кхаьчна Соьлжа-ГӀалахь охьадосса. Навигацин система болх ца бора. Цул тӀаьхьа экипаж кхийтира кеман урхалдарехь чолхе хьалахӀоттарх. Минводехь я ХӀинжа-ГӀалахь кема охьадосса меттиг йоьхура кеманхоша. Эххар Каспин хӀордан тӀехула Казахстанан Актау гӀала дӀадахаре. Соьлжа-ГӀалин 450 километр хиллал гена ю и гӀала. Официалехь дӀакхайкхина дац, хӀун бахьана долуш доьхна кема. ХӀинца а цунах лаьцна беш таллам бу. Цуьнан жамӀаш карара бутт бовлуш дӀакхайкхор ду боху. Бохам хиллачу меттигера Ӏаьржа яьшкаш де хьалха Казахстанера транспортан министралло дӀахьовсийна Бразилера хӀаваан кеманаш хуьлу бохамаш толлучу, уьш юкъахбохучу центре. Кеманахь лазийначарна, беллачийн а гергарчарна Соьлжа-ГӀало дийр ду аьлла гӀо тӀе ца лаьцна Бакохь. Тхан редакцина гучуделира, бохам хиллачул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан «ЮтЭйр» авиакомпанино цхьана ханна Соьлжа-ГӀалара аэропортера шен кеманаш Къилбаседа ХӀирийчу дехьадаьхна. Официалехь цунах лаьцна дӀахьедар ца дира компанино. Цара хийцира кеманийн дӀасалеларан хан. Оьрсийчу лелачу кеманан дозанаш туьйхира иштта кема доьхначул тӀаьхьа азербайджанхойн авианекъаша, мел кӀезиг Оьрсийчоьнан 10 гӀалаех дуьхьал хилла уьш. Израилан «Эль-Аль» авиакомпанино сацам бина, кхерамзалла ларъеш, шайн кеманаш заздоккху бутт баллалц бен Москва ца лелийта. Иштта хиъна казахийн «Казахайр» авиакомпанино Астанара Екатеринбурге кеманаш лелор сацийна хиларх. «Флай Дубай» авиакомпанино совцийна Сочи, Минводы лела кеманаш. Кху беттан 31-чу дийне кхаччалц Ашхабадера Москва лела кеманаш совцийна Туркменистан авиакомпанино. Нохчийчуьра бюджетан организацешкахь болх бечу белхахоша дийцина шаьш 2024-чу шарахь бинчу белхан жамӀех лаьцна. Цара дийцина иштта махкахь хуьлучу хиламех лаьцна хӀиттийначу посташна бухахь шаьш йитинчу комментарийн терахьех цхьаьна. Цхьана шарахь Оьрсийчохь йихкинчу Инстаграмехь 41 эзар аккаунт схьайиллина хьаькамаша. Йитина 700 публикацин бухахь 4 миллион сов реакци. 39 эзар аккаунт кхоьллина Телеграмехь. Царна тӀера 39 миллион 500 эзар реакци йитина 866 постан бухахь. Нохчийчоьнан зорбанан министраллин официалан рапортехь цу тайпанчу балхах олу регионехь, цул арахьа а хуьлучу хиламех юкъараллина хетачунна тӀехь терго яр. Реакцеш йитина ца Ӏаш, латкъамаш а бо оцу наха ницкъаллин структурашка. Цхьана шарахь прокуратуре цаьргара кхаьчна Телеграмехь, Ютубехь экстремистийн материалийн тептаре яьхначу 189 публикацин линкаш. ТӀедогӀучу шарахь зорбанан министралло Нохчийчоьнах лаьцна шайгара дуьйцучуьнца, эладиташ даржорца къийсам латтор аьлла, шен болх кхидӀа а бийр болуш бу. И цитата схьаэцна официалан планан юкъара. Зорбане яьккхина министраллин сайта тӀехь. Оцу план тӀехь билгалдаьккхина дац, хьакъастор долуш ду муьлха хаамаш бу шайгара буьйцурш. Хьалхо Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана, цуьнан гӀоьнча зорбанан министро Дудаев Ахьмада масийттаза эладитанаш ду элира, оппозицин жигархойн гергарнаш лечкъор, Ӏазапаш хьоьгуьйту къайлаха набахтеш махкахь ю бахар, нохчийн эскархой Украинера тӀамехь байина бохург, Нохчийчоьнан куьйгалхочун могашаллица ваьзна проблемаш ю бохург. Иштта кхидолу информацин бахьанаш харц дира. Социал машанашкахь Кадыров, цуьнан кӀуьй кӀел болу нах хьестош ботийн ферма хилар гучуделира 2015-чу шарахь. Тхан редакцино ма-листара комментареш яздина ца Ӏаш, боташ посташ цхьаьна язйора, Нохчийчоь куьце ярах, меттигера Ӏедалхой говза леларх лаьцна. ГӀалаташ нислора церан. Масала, Кадыровх лаьцна дика комментарий йийтира Кадыкех лаьцна яздинчу артиклехь. И дош регионан куьйгалхочун фамилица цхьаьна догӀуш ду. Стохка республикехь официалехь дӀахьедира контент-центр кхоьллина шаьш аьлла. Цуьнан белхахоша посташ хӀиттайора меттигерчу Ӏедалхойн органийн пабликашкахь. Цитата яьлла йоцу: «Бахархоша хаамаш дӀакхачош». ХӀетахь меттигерчу хьехархоша анониман латкъамаш бира, хьаькамийн коьртачу декъана Кадыров Рамзанан посташ бухахь дика комментареш бен ма йита аьлла омра дина шайна аьлла. Шаьш тӀедиллинарг кхочушдой хьоьжуш терго латтайора хьаькамашна белхалойн тептаршца, церан Телеграмера, Инстаграмера аккаунташца. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Къилбаседа Кавказехь криптовалюта лелор дихкинчул тӀаьхьа Нохчийчоьнан Ӏедалхоша низам дохийна массо а террорхойх дӀатухур ву. И аьлла дӀахьедира республикан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентехь депутат волчу Делимханов Адама. Меттигерчу Грозный телеканалан эфирехь Делимхановс мукӀарло дира Нохчийчоьнан цхьаболу бахархой кхидӀа маьӀданашца белхаш беш хиларх. Ткъа оццу юкъана цхьайолу криптофермаш тайп-тайпанчу структурийн белхахошца йоьзна ю, бохура цо. Депутато дош делла, ша къаьсттина тидам тӀебахийта лерина ву Шелан кӀоштана. И къастор хӀун бахьанаш ду билгал ца даьккхина цо. Нагахь санна и тайпа гӀуллакхаш гучудовлахь, йолу кӀоштахь, юьртахь, гӀалахь тоьгаза проблемаш йолуш бехкечарна луьра таӀзар дийр ду. Оха уьш террорхойх дӀатухур бу, хӀунда аьлча цара лелочо зенаш до долу адаман, аьлла Кадыров Рамзанан уллорачу накъоста. Майнерш террорхошца буса хӀун бахьанаш лелор ду Нохчийчуьра ницкъоша билгал ца даьккхина. ХӀара бутт карабеачхьана буьззинчу барамехь дихкина маьӀнаш дахар Дагестанехь, ГӀалгӀайчохь, ГӀебарта-Балкхаройчохь, Кхарачой-Чергазийчохь, Къилбаседа ХӀирийчохь, Нохчийчохь. И дехкар хьакхалуш ду иштта Оьрсийчоьно дӀалаьцначу Украинан Донецкан, Луганскан, Запорожьен, Херсонан кӀошташкара дозанехь. И лаьттар ду лахара 2031-чу шеран зазадоккху беттан 15-чу дийне кхаччалц. И доза тохар энергетикан проблемашца доьзна ду бохуш дуьйцу. Къаьсттина Дагестанан Ӏедалш кест-кеста олуш ду криптофермаш бахьана долуш ток дӀайоккху шайн. Дукхачу декъана Къилбаседа Кавказехь дӀа а ца лоруш, 230 миллион сов соьман майнерш ток яйина 35 гӀуллакх ду бохуш хаам бора. Соьлжа-ГӀалачу кхело гӀуда тоьхна нохчийн оппозицин блогеран Халитов Хьасанан экстремистийн материалаш яржор аьллачу административан артиклехь. Бахьана ду цо лелош йолу Telegram-канал. Ша блогер уллехь а воцуш листира протокол, хӀунда аьлча и дозанал арахьа веха масех шо ду. ГӀуда эхь тоьхна дара цунна, амма цунах лаьцна хӀинца бен ца хиъна, цуьнан сацам зорбане баьккхинчул тӀаьхьа. Экстремизме лерина пост карийра Нохчийчуьра МВД-н Э-центран белхахошна. Халитовн муьлха публикаци ю юьйцург хууш дац. Соьлжа-ГӀалин Шайх Мансуран цӀарахчу кӀоштан кхело цунна тӀедожийна лахара 10 эзар сом гӀуда. 2018-чу шарера экстремизмехь йолу артикл цхьана декъана бехк-зуламе лоручуьра дӀаяьккхира, бехктакхаман кодексера административан къепе дацарш лелор аьллачух дӀа а тухуш. Оцу юкъана цхьана шарчохь юха низам дохийна меттиг нислахь, бехктакхаман гӀуллакх доло тарло. Венерчу депортацин набахтина хьалха 20 сов стаг дакъалецира Нохчийчуьра бахархоша депортаци ярна, экстрадици ярна дуьхьал дӀаяьхьначу митингехь. Цунах лаьцна Маршо радиога хаам бира и вовшахтоьхначу Нохчийн Ичкери Республикан Австрехь йолчу векало Дунаева Розас. Кху деношкахь дӀавала хьийзочу кӀантана тӀехӀуьттуш, митинг дӀаяьхьира оха. Цуьнан цӀе йоккхуш яц, даймахкахь бисинчу цуьнан гергарчийн дехарца. Нах махках бахаро, къаьсттина церан дахарна а, маршонна а кхерам хила тарлучу хьелашкахь чӀогӀа сагатдойту. Нохчий дуккха а кхидолу къаьмнаш санна кхерамехь бу, шайна тӀаьхьабовларна а, шайга гӀело хьегийтарна а, кхел йоцуш дайарна а кхоьру уьш, ткъа иштта бертаза Украинера тӀаме бахийта а кхерам лаьтта царна. Диаспорин векалша бохура, гуламехь дакъалоцуш бара Гуьржийчуьра, Украинера, Австрера, Венехь беха бакъонашларъярхой, жигархой. Церан карахь яра Ичкерин, Украинан байракхаш. Иштта кехаташ дара: экстрадици ма е, бакъонаш, синош ларде, экстрадици нийсонан ямартвалар ду, чалтачийн карабалар сацаде, депортацино доьзалш хӀаллакбо тӀеяздина кехаташ. Дунаева Розас билгалдаьккхира Украинин диаспоран векалш альтернатива кховдийна хиларх. ТӀамна дуьхьал берш, юкъарчу маьӀнехь Кремлан политикана дуьхьал берш Евробертан мехкашкахь бисна низам бух-бацахь, Украина дӀабахийта беза, цигахь царна маьрша хила тарло аьлла. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла Маршо радион подкастан 56-чу декъе ладоьгӀначарна. Баркалла шуна тхан балхана гӀортор ярна, ма Ӏе тхан агӀонаш ца язлуш. ХӀара подкаст дӀахьош шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла шу.